Sama Rosangan, lupa Maretanami. Rosangan siap cuma tua. Rosangan. Jadi Lasmaroata Tunggu lima persiapan na boy tarpasat kami Oleh temadi dan salutna Marnatapak kami riting na marhamarangki. Suang-suangonima di jalo nami marnatapak do boru nami. Asal mabuat tuani kotang mahami. Asal marmula din nagabe marmula dahora. Siajurin na mula topa siajur mula gabe. Bama do amang namalo nami kotang mula-mula. Kotang mulai-mulai, bayi kotang sobai, asamar sobah kami tu amat taribata, suang soinang tu amat taraja, do inat tasori pada, bayi na uparti. Kotang sobai, ilaraku ala ison malas ni rota, bama kotang liaci asamar liat kami namar hamaranggi suang sonima do paramen nami do kapau nami do anak nami, bama mang namalong nami.
matate di Lalaroa dia muna anak do parumai soni pa opu ba pajulo hambu matat asa ro soni do ni nabetuai tumpe nungai nunga abetu hamu batok de komemeo din na geleng oro asa do ido ne jolma tidak totong do ulo honon nami holong tu anak nami do parmen nami soni manang kabau nami tumpe nang metua hami rapak do ka halakon ni anak hodo parumai do ka popos lu na ngasi bruma godang bai ma ko da parmemeng ataro hami mabai silas ni rohana songo dia oti godang nga bai ma mang namarunai mai tua tas yang soni manang di tatalu na lumobi ma dia muna anak nami do permen nami yang soni manang paupu moro pet songoni na boy tu kubek kami lak ni roha muna so tung manari tabada do to di dia muna dua anak do parumai yang soni manang kapaupu nami to tidak bodi mahami asa to ni nama dua ma asa ni patik ko kujur menai itu bini tabian tutu dia pe hamu mangalak ka pakari marjo totong ma hamu dapat persaulian jadi soni pe dia muna opuriwan sa doli do opuriwan sa boru do anak ni bai son wain tukolan anak tado parumai pe do pauputa kubek kami las ni rohana patu manari ta muda jadi bila larawa asa totong sikop sude wah rapak majalo ne aman asa kita do buruta atau pasaton buruta soni ma kesmarata
Jadi nungape dia muna lumobi mamang baru nami. Alang sikok be. Songon aksara di hami ula-ula muna. Ba pasatami matuamu dot maramu. Iro tutu tulang. Tulang. Ini kau ulaku. Lo piamen nongan kaboru. Lo akan naborum. Dia pengen peronami kasih maruani amang tulak tulang dah. Dari tempat mulai. Jadi do pergi nami. Kalau rumah kami ngeng berburu ni nolak kebelulan nami on. Asal rumah kami pamazo musik no partisi.
tulang. Roa. Oh. Dia muka ulakku. Roa hame wang. Ulak pe. Otik kas marwani naturang go. Naturang ti doni ka ulakku ake. Peroni hame kabur. Mula tema akawang boru. Akka ito songsoni nakkalay nami bere do ibebere. Danga parang las ni roha. Totong ni batari damu. Marite pabayna si tangaw ni tangam muna. Tuhami ula-ula muna. Jadi soni do ni namatway. Basay ang dia mamasok ko hatta. Say gabi man ni ula muna. Sinurman ang papanam muna. Di oras ni Jolma. Di akka amuna talu na do pinapar muna. Dia muna amang boru nami na boru nami lai do ibuto nami song manang bere do ibebere nami talu na mamuno padogi kami. Jadi nunga peka lai akamang boru nunga lasrawa nami so ni do ni nama dua ni uturin na dakka akadik de ibing-ibing rohamu nungain mano bahami ula-ula muna dibek kamu lasrawa nami tangan nami mari mari si ebeng. Denu ngape ang boru disikat ni nauli sikat ni nadenggan na pinasa una to hami ba korodo hami menabenebi kamuna iboto nami do lai nami so ni makamang boru nami bere do ibebere rede maro hamuna hidup boti mahami amang boru. Ba ita kaburu. Siapa norita? Ido. Amang namaro nami. Alalas joroha nami di benak ka geleng namion. Asaro hami menabi-nabi. Bae ma musik na partu tinatawi bae.
marwatta te. Dia wakka ngor nami lain nami do wakka foto nami. Namang ido asa-atani. Ya. Jadi amang namalo nami. Asa tinahu may natiyo binay may tipanuatan. Bahay mga kodang si tiyo-tiyo, baru mo asa-atan. Raja nami, asa romamu tu pagudalaman nami orade mahami manamunomu. Keluarga besar Sitorus, asa rohita marhite jojo ni pamorota, lasong ni ma lumawi ma raja ni hula-hula nami, tulang nami salut na matahe hula-hula nami siya gijang tutoru siya toru tu gijang, lumawi ma nang dongas sa hutan nami, raja paradatan raja na tua-tua, na hubuak kami, kamang raja nami nang soribada rap mahita. Udur lah madapat ton tubuh gunya laman ni bonan ya suto manang yana kota si Haryanja. Sialang mahita siya jabu hasa-hata tahun. Asara pita lah madapat ton yana kota. Songoni pinaboto tuita. Salut nama tahe keluarga besar. Baru bere ibebere. Raja ni hula-hula. Donga sahuta. Lumobi mbak raja ni tua-tua raja ni paradatan na huwak kami. Rap mahita amang nang sorry pada. So ni ma pinaboto Twitter. Ata tu sampai ita sudi. Non ula-ula si Torus la magiu ma ula-ula nami di dalam ketimbalaku di manunda cocok ni pada tulang nami Huta Barat Tulang nami ya turi manurung tulang nami udur maidan karena nami tulang cok ni hari lupa sobi Jadi dirita paparan ni guru mga losa haharuli nami hasibuan suang songoni mapaparan na siya patabisoran Huta Barat, Huta Galug, Panggabean Huta Taruan, anak na lubet tobing Huta Pea suang songoni madongas sabotok nami rajai anak ni dainang markasilaban boru bere ibebere asa tiba mahita kamang rajai nang soribada diakka pokuni digore-gore diakka pemerintah songoni majohata siya kay bolade ma Paparan ni guru mga losa haharuli nami hasibuan suang songoni mapaparan ni siapat tabisoran Huta Barat, Panggabean, Huta Galung Huta Taruan, Lubet Tobing, Huta Pea suang songoni ma dongas sabotok nami rajai silaban anggi boru bere bebere asa tiba mahita di paguni alaman ni perkelemot tabolade ma kasudung mamuse udah nami ponani hari lupa tobi do tulang magiu dia turi Amang baru hari aja dinahubak kami ay kalau hamuna to walaupun naman idin kami seperti keno Amang baru nami hari aja kalau hamuna to dulu hamuna sa baru muna naman idin kami baru nami jalo amu baru bebero tulang
Raja Simanulang sono Suaidan. Hula-hula Simanulang sono Suaidan. Dia. Torihu Mamuna Simanulangi. Gorahamu Raja Katulang. Gorahamu kalau bertemu munai. Bino Pasir Jauloni. Tulang Simanulang gorahamu tulang. Masuk Simanulang, masuk siap turi. Jadi aladong-adong pajon ni pangurut tabang barutan hita siat duri. Asa isok kita saluhut na. Tulang nami siya turi. Langsung ko lima. Nang tulang nami. Tulang robo para tulang paniog di ami. Lalalay manum. Tulang nami Simanulang. Hula-hula tulang nami Simanulang. Tidak ada ketibaraku. Ano? Hindi ta po parang di upunta sa dalawan. Kamado ba ita? Paparsiyo sa loloan. Rapno Boruna, Berena. Lasoni Mamusa Dohot. Hula-hula pada tulang nami badiangan. Nasiu pada tulang nami badiangan.
asa muna tu kami totong do las rohani badan las rohani todi dari dia do pabainam muna marhitehon parwepir do hata pasu-pasu wape totong do ipasa tamu marhitehon hata nina medua pir pokin na baul-baul pasalongan pir matutu sondok ni badan muna do todi muna todi nion akka anak pinipus munaon luju-luju manang kadalan ni panamotan. Matutu. Dan ngai pera nami. Ala nunga sikop salubuna amuna nau persangapi ami. Batotong do dipanggil rohan ami siad dos niro hatta nau karinang salpui naikon soba-sobaon nami do rajai. Ba ilo rohar nami ba songon napa amuma perberis muna sa rohami manapano barajai. Soni mapangidon nami nami. Gabe jala ora sa mangbaro. Langsung Ala Roma kami na yung manupano pa hubla-hubla nami. Ba mga kodang na hubartisi. Koratita.
sangap dohami di jolo muna. Marbunga dohot marmare-mare tangan nami di bek kamu. Ima parbueni na ni ulam munay. Atong tangyang nami may tuamata na martua di bata. Di paso-paso ma di hamuna. Sikat ni na pinatupa munay. Asa gabi matong na ni ulam muna di balian. Sinur dohon na pinamuna di huta. Lumubi ma di hai pason ni hamuna. Salut na raja ni among bornami. Atong usar surgami ma. Songon na nilo nila matuay. Asal songkom maliang-liang di puso ni alo-alo. Hipas mahamya kahula-hulam na madjalo. Tuga dana madi hamuna sikat ni nama kalian. Matutu. Songon imang baru hamalitan ni rohanami di papay na muna na uli. Pasatami to hamuna. Tulang na basa. Totong daw uli mu bang sodi benak kaningan. Na boy tasabaw kami sebaningum nami. Ba lasma roh nami raja nami roh ni bada doktor di. Tabaniak kapasu-pasu muna tujulan narion. Lumubi ma dinion ne anak nami doho parmen nami. Siang songoni akka pinipusitot dimi. Majak ko selu na pasu-pasu mi. Asang dia apu dia puanna juga dia barana. Selu nai tupau ni tuata. Tidak boti mahami madok makamulatehon raja nami. Gabi ang baru. Jadi tu na matalah atatan ne me dipiuti ne ma tulang Ay ilo na oro kita mak do sumarwata. ba tulang ma daro tahu ami do Pangilan mo na ba ilo muna boy realisak kami nusan nami do emang baru. ba tulang ma raja ma panipulina matalo atatan na Jadi kami masalah horas majabu jarut tunapapot dang di bereng mata boy do na poroha. Hobar madapoton hela boru na pahop. Bain musik na boy tortoran nami. Di Jolo Martogi di Buri Pargonggo.
tupao patudulas ni rohanami. Alay mo lopes ako ni nabuhi tarpasatami. Dalan nilas ni rohanami dak pala makurangi di rohanami. Tungido pinabuhi tarpasatami. Atong las marohani bodokku nang hela lubawi bawa puku madalo na sosadiay di pasu-pasu atto may gabi las ni rohani amot katikin ang ro. So ni ma saat ni suara nami di dalan ni pasu-pasu nami may marite tu hatai. So ni madon nami. Maula raja nami. Totong no sadok tidik padora muna tu kami akagelengunan lumobi ma tu yanak kon nami do parmain nami sosoni nang tuwa ka pinipinitor demi pau nami pau puta dari dia do tutu nang di hata nang di pabainam muna pe pariteo si patabaw ni tangan adong do hata ni nama tuba raja nami. Tadi do inda pak ni gaja, tadi tu pak ni hora. Raja yi, tadi ma asing do hamu raja nami. Dari dia do sampai namuna. Tohoma hamu anak ni raja jala totong nama ro manga juroa. Raja nami, jika ni balas ni nauli ni adenggan. Satu hat sama balas ni jalom muna raja nami. Mari teon, gabina ni ula muna, sinurma nang papa namuna. Diliau tuam ma pengkeng dia muna. Dari matuamu di dalam narion dia kapina parmuna saya dapat aka nauli naringgan tupau ni tuata tusoni be ata na boy makamulateon di pabaina muna di anak do di parmen nami do pinipunitor di mira dan nami pakapa uputai ba horas ma kami keleng muna nama jalo lam tugadda nama dia muna pulau nami nama lean tidak buat mamir Tutu. Bawang baru malau manik kopi pertong-tong ton di sini Jemaita. Manik kopi pertong-tong ton ada orang so kita bori hamuan no. Patatami matulaw iba. Gabe mata loras dia muna permusit nami. Di dalam nama tua tinahum wal tio binai tu panguhatan lahu pangenggan di boras. Atong ba mesi tio-tio. Padomu dohot hasahatan. Asa huruf kami tuluhan di hata horas. Patatami mikrofonon, duduk di mamang baru. Nauli mar. Sama
dapotan ngaluwaru kacang bau murni tulang kau di lagu rasa terpasu-pasu dapotan ngaluwaru kacang bau murni tulang kau di lagu Purna gajah
Raja Sitorus. Dison upasa kami mat tujuh raja nami pagurin si panganon. Tumpe sangoni raja nami natu boy tarpatupa pinipus nitor dimon. Anak nami hela modo buru mura permen nami. Dara tuis nami raja nami. Tungod do bena tu boy tarpatupa kami. Asa sondok ni nama tua mana kironon nami. Asa bagok din na nomor halto dulu do nomor ruwian. Ora semarajai nama jalo martabagat dai di amin keleng mon na mangalian. Duk boti ma amira jalami. Dalam kita, dalam kapapu. Opung. Ang baru nama tua dihela dot di baru di salut nama tahe hamuna aka pariana konami. Gabi raja Bersama libe labu terpasal tami dalas idasi pelohot dot dekenatio tok kamai kalai amang baru mertui sami tu anak konami tungi lebih na bui terpasal tami atau molotik pena sosiataon dang na gudang niat dang apala si pujion atau donon nami masongon na nilon ni nama tuai asa si masih opa hudong les ni rumah molosongon ni pena bui terpasal tami Tuhan tayo matong manggohi pasu-pasuna. Mati itu. Jalang na di jolo na be. Iya. Nga, mardalam ikaw. Alangari si bidara te. Jadi sama ni mamang baru di Manoropi. Radho sudi maupun nami di son. Rohami nuang sian tulang muna manurung. Laho pasahaton dike di bagasan partikianon. Asa di bagasan hasihatok kamu di bagasan las niroha. Nunga titir hamu maranak titir parboru. Sai di gudur manak kamu na dua. Tujuluan ni ade Arion. Laho mangudurhon di pahopu sahata muntu namar nini sahatu namar nono. Tung sare pediki bek sahatami di bagasa partikianon. Nong saredo hamu saluhna upasahatami deke tu hamuna. Lani sahat ni solu masahatu botian. Nunga sahat pasatami deke si mudur-durot tu hamu berenami sia tulamu manurung sahat mai tatu panggabian sahat tu parhorasan jalan iya oke ima sahat nak Lah songoni mah tulang nami songoni raja simanulang itu di hamu berenang gabi tulang di son di pasahat tulangmu do na tulangmu dekke saut mah tulang dekke saut do dekke saut marhitihun ida napa sonami bokamu jo sayur tujabu di situa purba las mapatang saping di jabon saur dapok mana ni duluammu tujabu di situa purba bokamu jo sayur bayan ni tulangmu dekke si mudurudur tu dolok mamu mudurudur tu turuan kita nyotulan nyarion ainu masau di baik kamu sakakmu ima mangarupon hula-hulamu atong dohonon nami ma songkatan ni nama dua marhitihot tamyang nami nakok tu dolok pinapan manaili tu sibuluan tu solan nyaron jumpa mariamu sudia karena citalahan dapok matutunan di luluan matu saat kami katulang salam tinggi motor di Majalo kapas pasunguna tujabun situa purba bokamu joron nabrola pihak hula-hula na mula pihak dak sikone pesa ikan do sayur oma nya lumawi hula-hula tarja parjolo molojono para nakot Diamuna lumawi ma raja ni hula-hula nami saluna. Hula-hula na niya bangan, bona tulang nami, satu bona niya ni ari. Nang tulang nami di dalam di merakku di manulang. Apa pahami di panganon na bala panganon muna saluna. Doa ka dengan sahuta, doa ka ale-ale. Dang na tois nami manang hulit nami. Tungido pinatupa. Asa tonino ni nama dua manang kidonon nami. Asa titin na tinopa main na gulang-gulang pangaraw na. O si susadiay na upat pahami. Manupat wata go madihamu pas-pasuna. Emma jojo, so ni manang dolon na kaira. Kamu sinay. Nauli. Jadi dita taluna rombongan ni hula-hula na liambangan at tapat-tupat
pihak pertaparan disampaikan salutna lumabima raja nami raja kedua-dua raja nami lang sudah matahe galup di dalam panah disampaikan sudah Gama Bonyok terdidita salutna Na dua-dua nami Na dua-dua bararadan Raja nami Disomado perjuli rajai Asa kiro yamu jauh laut tahun Tapi akon Pinarkoan na pinasal di gelekta Lumumba kahula-hula nami Kasulam Disomado salutna Di abang baru nami abang baru nami dia magati dulu mulat dia panapoli dia muna ay satu kada na ay mga liang pertabarano baru hela nami satu pada salah nai padahal kamu to pertabarano Bere abang baru siapa manapun dia pun ada ganti dulu mula ganti dulu mula jadi dida diang kang dia muna do dia para ubesut dia mula geleng nami ala tukau tumakas doamu manada di dalam pertaparan di Buria tu saja le tumakas tamu manada di dalam pertaparan tu saja hamu buanang kimi tu saja jadi di lai Siburian aku pulang gue dot lai Opupaldo Raja Gugu Asaro sama Mutuson membagi marca pararon baru Helanami Berenami
Yoma Osang di Sijalo Paraman. Sijalo Paraman Osang. Bojo aliang ya, aliang. Aliang, tu parjolo sangkul, baru namin nasi do sangkul parjolo wae. Aliang, idea. Akai bototan nasi do sangkuli. Non, ito torni mo to. Pasado mo saya. Aliang, tu iboto nami. Ima di tarap ni Siburian. Satu akati di mo. Ya. Jadi mulai tema yamu hasuton namin nungan. Oh, lo. Sian dos nirohata ima STM Wah. natapuka. Jadi di dalam pertogi di budi pargonggom. Wing odoyan no sude. Pasado mo saya. Osang. Nungalas roha nami. Tu tulang. Marhiteon Tu kalau betulang nak keningan. Tu tulang. Di napasahaton. Di jodoh pertogi di budi pargonggom dari hitan marang-marang ki jojorak kudan do sude. Ada nagok. Jadi ido sidon nami. Tulangmu. Asa las rohamuna Tulang nami manuru. Ima songon natapapungu sian STM. Tulang nami manuru. Molo hebeng sada 600 ma lebih hurang. Baru boras opa tuba manak kaningan nong sahati tujulamu. Siang dia ma songon na didokon ni hatau pasa sahat solu sahatu 300. Di pasahat tami songon ringgit situ suara. Tujulon nyareon sahat ma gabi jala horas-horas di ta saluna melate ba para kibo nami bek kamu jo musik nahobar tu kami Dalam puji syukur abadimu Tuhan, sebab Kau yang layak dipuja. Kami bersorak-sorai. Yoma sopa. Tu bola dari nami musai. Ima sialiba. Jadi udut di musai. Sianak kosong pas yang buat tinggal di orang lobot sini. Bodoh. Tulak pebu itu. Tulak kata itu. Atau dua sana lo pelakin nasa tate atau uruti mo tayo kahit na pagtuluan nila di dolo bartogi di budi bartongko uruti mo mo tayo nakanya ka pagtulusala humabiar ko ito parsidikalan atau pasat mo tayo mo tayo dito doon naman ius kalau tayo turun dua pasat mo ito tonggik ko na hulakot namin di so. Ini yang kita. Itu para atau upah tinggi-tinggi laut mana tahu. Uruti musai. Tupar turun tului. Tupar turun tului. Yoma berturun tulu. Tidak paparan yang putar barang-barang. Korni putih pulau waktu si ada berlompat lah barira taruh hapu manisi. Tolu tu parla barira sudah. Ina di parla barira lah. Jadi paulah jamu saya. Pada barang orang sini yang dibuat. Pada jamu saya. Tu para roti. Tu lepor. Banda
Kalau suruh si mamu saya, tu bere nami. Nah, di bere nami. Oh, pasar ibu. Caparnya makmu deh. Capar mungan. Saya baca dong, ada murah. Iya. Jadi orang ini atau tulunung sama satu kita dijadi. Atau pasal apa dalam saya? Tu para nami. Saya tiba dogu. Tu rano apa tu? Tiba dogu. Capar ni tiba dogu inang. Ya. Tiba dogu itu. Tak tu rano apa? Ini ya. Jadi marahita sinamaramarampi atau pasatap kang kita dote. Kau tu pebulu gua dong mura, jadi pebulu menom. Yang apa sabaran? Yang kinami dah bertolo. Ulagian do tubuh dia deh. Tu orang kinuli nami. Sirait siap badan. Sirait siap badan. Atau pasal apa saya? Tu para nabi yang kinami. Putar-putar. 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 Pasal itu sirah itu. Pasal apa musik? Tu arwan. Ado? Kalau mengkoro. Oh, bertarinda po ba ito ba ito? Pasal tayo musik. Persabaran. Kenapa juga? Sekut tinggi may boy doon. Tu para nami. Longas sabaran nami. Nababan. Asmaro hamuna ida amang bawon nagkakon haro nami. Gipon ang di ko kami sarbuay di pir. Saya cepat turun atau berdulu. Kung hatani upasan naman dok. Ya. Ay, buta tadi laki buta ayat buta dudar. Ano besok ko? Ano? Kurang kani pinasa. Oh. Olo, wala na amang toro. Kung di pasat kami Pasal apa daw musik? sa ito ang mama masama. Tu para nami buta ayat. Bekes. Eme ni si Tombe. Bahayan. Perlindungan ni si Doro. Ibataro si Lehon Tuba. Sehoras mahamu di Paron. Boleh buat apa? Boleh dua nih. Boleh dua musik. Ya. Nah, berjalan tu siapa? Udah timu satu sinaga. Pasal mai itu. Saya tu jaturi. Saya tu sinaga. Jaturi. Dia tulang tulang robot. Atau apa tulang namina di samping macalo po ino. Alam ko tulang jaturi di zon. Wala lang along. Ya, dalam bunga tulang. Tokadoro, palong. Ciburian along. Jadi pasal kamu saya, nakinian di dalam percaparan yang mohon apa yang kau nakini hati matuang, pasal madam saya, tunggu ulami, pasal kau nak kau kami, kau nanti hati matuang. Baru, itu dua baik. Saya tu baru, saya tu beres. Saya tu matuang. Baru beres, saya tu matuang gini dah. Tu baru, beres.
Dong bere sirikalan. Pasangan tuh. Toru bere siya sirikalan. Udusin ang muse. Toru bere ibebere siya ngay barira. Torok pala po. Toru bere ibebere siya ngay barira. Tuhan mula raja nami, nasihat Tuhan Tuhan. Raja raja nami kawas raja nami nasihat Tuhan Tuhan. Pernidian raja nami, buka saat kami kalau kamu masuk ke barat Tuhan. Tuhan Tuhan. Tinggal lo tiro ya mi raja nami tulang. Dengan hula-hula lain, hula-hula nami nakap ke benau koran ini ngatur kasih. Dengan kemudian orang benani koran. Otto benani koran ini hula-hula kemudian. Nah, yang mau coba dia. Baik, saudara. Coba. Tu hula-hula nami, mana cuma dua nami, raja isyarat. Si nomor dua. Silaban. Rajai, si nomor nami, silaban. Silaban. Jangan silaban. Ulu di mana saya? Tu, raja. Ula-ula nami, si madua nami, itu raja. Patah tu menurut. Dari naik, tu menurut tu. Si madua nami, raja ini menurut tu. Bagi orang kesehatan itu firman apa ini? Adik sesedia peoni dak terus saya balikan pas-pasan Tuhan keluarga hari aja. Ay torjalo joy yang buna. Ma, pasama mo se. Tu si madua nami, si tanggang. Iman apa sahat sulang-sulang pahopu. Si tanggang. Hula-hula marga si turus. Ulu ti mo se. Tu si madua nami, tobing. Si antotong ani huria. Sanggiak masahat aka pasu-pasu. Marhite hula-hula tenon. Ulu ti mo se. Tu si madua nami. Tulus aka Berutu. ngerohamu. Tu berutu. Marhite ratotong sakit. Tu berutu si madua nami. Hami sa tong-tong ani huria. Songon sikat ni parbuai pir. Pasama sa mo se. Tu si madua ni baru nami. Lasma rohamu. Si madua ni baru nami. Yuk na dua-dua. Titin na tinopa. Golang pangarahona. Tungso sa dia pe. Pasajo tu si madua ni baru nami. Purba. Sidok boti mahami. Parhalal ni huria. Calo mainan. Hitung-hitungan keluarga mari hari aja. Nga? Atau pasat mamse. Tu si madua ni baru nami. Tu pedong manotor atau pasaton pamakuai nami, no? kamang baruda. Asmarohamu. Ima. Isi mamse di hamuna. Si Tumorang. Hasuton nami. Si Burian. Si Hopping. Sabda. Sulaiman. Atau pakuai. Tu si madua. Eh? Pasal muse. Tu si madua ni baru nami. Marbun. Marbun.
Sabua. Jangan kandang, ku puji dengan kecapi. Lama. Oh, ku bernyanyi, haleluya Yesus kekasihku. Jangan kandang, ku puji dengan kecapi. Oh, Jadi akabere. haleluya Bere judi. Dia. Toma, bere judi. jiwaku, sungguh ku percaya padamu, karena kasih-Mu padaku, Kau tebus dosaku. Dari terbitnya matahari dan sampai terbenamnya, ku angkat lagu pujian, tinggikan nama-Mu. Jangan kandang, ku puji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi, haleluya Yesus kekasihku. Jangan Boru, bere, bebere, dia boleh padong judi. Boru, bere, bebere, dia boleh padong judi. Mata. haleluya Yesus Boru, bere, bereta. Bereta. Dokter baik muda. Boru, bere, bebere, nasi tumpuk judi. Boru, bere, bebere, nasi tumpuk judi. Jadi bantu Frida? Oke. Uruti saya. Baru beri bebere. Dia cuma sabada suri dan cuma tua. Baru beri bebere cuma tua. Dia nak beban. Dia cuma tua Frida. Baru beri bebere. Terbaik tolu lah. Pertama muda, percabaran nabalga, turun masabaran nami nababan, baru bere ibebere, omaban, nadi tua lamau, baru bere ibebere, nak doa sabaran nami, omaban. Pada ingaran na yun, Mas. Awain ko. Kasadi, atong baik tu mesti, baru bere ibebere, nasi kalak sudah, ini apa yang jawab? Baru bere ibebere, nasi kalak sudah. Kasar? Pasal ada parada? Jadi kita nama-nama ni. Macam tu satu kita nanti ke warna putih sudah. Alai tahu homai sudah. Kalau uari siap porsia bar siap dosa kurta foto bede bede. Namna di labari rappe di jual tupe tak tu sudah. Jadi jangan aku bau di warna putih. Ada masing-masing semua macam percaparan ni. Faham? Perjurma hulala pasama do tu amata paralado nakiningan na memimpin kebetkatan nakiningan lakuan tu di pada paradiso na buah pada para naboho oh yang katolik betul Nang masa
cuma tulang berjalo. Padamu saya, tu perhalalo, nama mimpin ke bebcat temanang, Uriani Hazuton, AKBP. Kita ada berjolo. Pasal jauh huri tetangga. Huri taruh berjolo katoli nak dengan jalan. Huri tetangga. Ya. Jadi mari. Pasal masuk saya. Tu huri tetangga na ni bona Hazuton tadi son. Huri tetangga na di son. Dileo debata ma akapas-pas. Parhaga bebe suhun nak keningan tong huri tetang kadang pala guarakui. Along Pentakosta along Katolik dia mah. Wala tu Islam mau nang ilaya. Namar Tuhani. Adi pasiko debata do saluhut nana pinikiran mulai nang dah. Nang sudes. Udah tiba muse. Goting maun. Dia kan namar Tuang kidoli nami. Star lamu burju-burju. Burju mar. Sa sitong na song ron yan watu si donya ni wana urak ka sitong na song. Mamar pikiraw na kaningan. Bona Hazuton ni takas dewi masya tu sa doy tadi si. Ale mo hula ki mula tupu di da unang gabi song na rat ramda. Jadi kebetulan partidoli nami na siap padan baru bere. Sabtu Raja Hutan nami. Marang-marang gilumobi mataya kana tutuan nami. Molualong dope. Rade dope ami dison. Atau pasajo. Hatok bai. Pasumat joda. Muburu do bere. Asa unak sanga cikok matani hari niku. Alai juga sa cari domba. Pul matikina. Dasma. Tuan atua-tua nami na adong dison, kami menjalur jambar Raja Huta siang Jumat tuang, adong piring nami tuhamuna. Tuan atua-tua nami na adong dison, jambar ni Raja Huta na adong dison. Nion, amanginang. Muna tadamang. Sesuai do pakateota sikop kubai dison do berita acarana. Adong dison amplop. Dah amon no, ate. Na orang lobian non, gue tak masih paunean. Saya boleh pendiri jaku asik kop sudah. Dohon nami ma, tu as upasan itu tua. Firma poki bau dua pertolongan. Firma tu dia hamuna sadukna. Akka berenami dok papunami dok ma akka dari patimotan. Ata dohon nama berita pagabe ma na tidak tabuan. Ari ubagabe bolo tetong dahu pati pauloloan. Asabit tang menaruh miris do punda semorok. Nunga di pasat ko ada menjelas dari dior. Horas mau salu dari ris tong ma di wata lab tutoro. Mbak tu. Yama perjabaran nagok. Tua manami. Siulahata mo dihamion. Na dua-dua na siya timatuang. Pasatu tulangan. Siulahata pasal ulau tahun. Jabar jumlah dua-dua. Jalur matulang. Siulahata natur. Sekarang ada nagok kamu tuh ulah muna marga sitorus. Jupang matikina tutu di. Adang sa ada benar siak kuda kijangi. Hodang si podao beho. Alana ngasih kon poda ho. Tu alang nunga. Kuda kijang nama. Kuda kijang. Alam merdala kondi. Alam ko merdala dua. Asa unang holan si pananginan. Siulahata siyan tualangon. Dongan nami makatay na siya tualangon. Julo-julo si 500 do na hutiopon. Lausima amang baru. Jabar ni nama tua hura petami soda. Iya penon lo pasahaton mon. Julo-julo dos niro haton. Ba Siula baru bere ni siya cuma tuangin nama. Nama mulut tugula pe lam tutong gina ma. Dah hutak kijang kutuang nunga sahat. Julo-julo si 500 pasat tambah julo-julo. Hutak kijang. Nama percabaran di dongan sabaran nami. Baru nami, bere nami. Hutak kijang. Hutak kijang. Di arena uli, di arena tiuron. Song-songoni nang di ho. Jadi
ada orang sosahat, rosangan, di dapat para lumputan na marhamaranggi. Molo tungadong dope, na tinggal pangkorau, tiroyamu, do kutamu. Na kedua, Tita nang baru nami pe, nang paparan ni baru nami pe, nang kaberekku si pasar ibu, ati kadang dope, na tinggal percabarani na patut si koraunakku di son, patinggilamu, adong dope di son, baru bere ibebere nasian, porsea, adong dope, atong songonima dohon nami, tu na dua nami, akaraja nami, ada orang somerdala rusangan. Molo tungadong drope dia kazabar nagok na somal taula di Jumat tuang radia dope kami raja nami perjabu ya ay torbat tolu batolu musik diomma percabaran tuha perjabu nami na perjolo siamun Apira. Jadi, Yoma rosangan, lupa maretanami. Rosangan siap cuma tua. Rosangan. Jadi kelas Barwata tunggu lima percaparan na boy tarbasat kami oleh temadi dan salutna
takas ma amang boru marbuah-buah. Raja nami Raja Bolon. Ya buah-buahna manang na sisepe na bineni rajai banading gamay. Perkora sa panggabiet do buah-buahna raja nami. Gabi masalah horas amang baru baritan na uli do hape banggabi perhorasan na pinabotoh muna to kami hula-hula muna. Alay takas no sokon na nilo ni namatua. Asa marsiakup sokon na hudul. Udur sokon na mardalan. Siakup na dawat uduran na tung patakas mamang baru marbuah-buah. Oleh ate ma raja nami. Di sisi muna nung atung dadap naik ko takas sami tondok munay asa takasin daw di berubah takasan ujok kola takas kita maduma alay takasan may tamamora jala hami pwede tulong ngayon dina manise rajai batok takas mahay marbuah-buah. Gabi po. Raja nami raja bulo diak ka ari ng salpui ng roh hami matnapotor rajai martongan ibagas muna jalalat tapatupa do di dotero atay marpulisaw kita. Raja nami di bagasan ari na ulyom ma ari na ding ganon nagabe pataton ni nyoma pinubutin dimon sulang-sulang ipaupu do kelamot ima anak nami do burumon na permen nami ada nagok turajai mono petru manuk turajai manang manite bayima harwanna jalaima gobuan raja nami hidup boti mahami Mula memang baru las maruhan nami di bobo na uli dohot apala di partikianon imana pasaton nadat nagok dohot sulang-sulang pahupu soran memang baru tu hami raja di hula-hula muna songonan dion na matuin ang dohonon nami dia katikina pertului ima partikian na uli alay hatop adong niyahan na mula pe lumabat adok ma pinaimana atok om mahape ari na dumenggan nagabi dohot akapahuput taon lau pasahatot sulang-sulang nagoki tu kami hula-hula muna atong dohonon nami ma songon manauri di padohan nami asa tu ibotokku dohot lekku tu pepeng na hosor matua tu akatikin na mangihut tu malona akapahupun nami lau paihuti utomo atau koros baho ito dohot hela do akapahupu ipas ma dohot kami hula-hula muna songon lima dohonon nami laho mangalusi di suara nauli suaranya mang baru nami tung dasip do tung dabodo di kata kamu kata nauli kata patu-patuani tunion ne anak nami do permen nami do papumo saya dijakon todina me ape me dia pertabuhan na dia barana kata patu-patuan tapi nata umni mulai ate barana matutu dua madokot tadirin na pak nigada tadi tupak ni orang tadado rajai anak ni raja jalan si Potorowa totong do di ben rajai nalaho tinggal pangalusi si Palatorowa mulai ate baraja nami totong do kami madok mulai ate tutuatta dari yang kia matutu di Jakarta dini di movie ma nion anak nami do parmen nami do paupumon akka pasu-pasu nanay patato mudo pe anno mariteo nakka ata na uli ata na ringgan do boti mami mulai ate marja nami mulai ate amang baru jadi di roak gua amang baru dangalani gudang na asa diahi dohot alani mek na gabi ditinggal hon iya pa borhat jauh pa puton madapat to nepung nai buha hira-hira mang boru oh pa borhat do ibesa unudian no borat oh lo ter da hiu ya borat tamu tapaupu patato idea Oma kebanyu pung
Jadi songoni dia muna udah nami. Sanari ngarobe pamuna nalau pasahaton. Sumering isi suara Tuhan muna. Songo dia pina sibul-buluna ras marwah muna inang bo. Jalok. Mola tema dituatai, mola tema nang diperjumpangat ta. Dihamuna par musik nami. Nalahu borata milahu pasahaton. Sinamot ni boru nami. Di sisara boru. Dohot hahanami marga si manulang. Bail musik jalan nami lahu mendapatkan nasida. Horas maharuli. Horas matutuang kita. Mola tema dituata di perjepangatan di bagasak kai masuk kita. Lumubima diulaw ni anak kotaon. Songonaw batu jolo nak suara ta. Hatop arong niyahan na molot pe lumabet arong na pinay mana maari na dumengga. Raja nami raja ni hahaluli. Takas doi belga dohot gudang. Kuzalo kami sinamot ni borotay. Alay songoni mapartikyan ni. Sulang nagok unang do sinamot. Iya. Oh, gabi. Sinamot dohot sulang nagok. Gabi. Alay songoni ma ruap siubeon nami. Atau molo songoni pinabuhi tarpasat tami. Dina pinasahat ni anak kotay. Las marwani hahaloli. Lahu majalosa sisa datangnya kita tu akatikin yang roh. Boita balas ni roha di anak kotai gabe tubuh dolas ni roha si pasaton na sida tu ida tu akatikin yang mangiut. Atong molope songo dia na lahu pasaton nami. Las marohani badan, las marohani todi muna sailu na songo ni marohani nami. Gabi. Baik musiki sa pasatan. Mau lihat madi Tuhan. Ala takas do parningotam muna. Ima tulang ni berenamion marga manulang. Dang piro hamuna mabagi sulang nagodangi totong do dingot tamu kami. Atong rajaan si turus. Saya badia matuhani. Saya gabi maakatok paramu. Saya sehat-sehat. Jala. Banaw naima so kata ni tamiang anon jolo pasatay majo kata nami tu boru nami do bere nami Nauli boru si terus nung ngaris bibeho boru manulang sada bulay sadarion ala sakak mi do bere nami bawa puki nunga di patulus Tuhan atong rohonok kumatuhamu na dua
Sungok kata ni nama dua. Ador haduk kami na tugu tu di lupu. Ador hati tugu tugu di hormo. Tujuan nario nang ngasa usakak muna apa dua. Saur nang mahamu saur madua. Bairing iri pahopu saat tu namar ini saat tu namar nol. Emma tu. Jala ak pahopu kibe saya puri-pur magurang mai. Yakka namar sekolah bersama Tuhani dilihat perbinotoan. Yakka ngerti. Yakka nang dewasa ngolo na mga lulit karejo bersama Tuhani. Saya di batu rumah parkarejoan nature nalau tingoluna. Yakka napay mau rokap tong ma basa ni Tuhani asa boy saka muna do tay muna totong marhite-hite Tuhan tay so ngoni majo siya kami tamyang nami ano peutabay kami jalani ho hela do toburu pos baroha mangidul man ako mula paso man ako ngabe sutang mo nangi jadi paso-paso tuang mo nang saur batua da boru dah ilada. Jadi songonima dihamu sudah keluarga besar seterus do songok kata amula tiosya kami donon nami matuamu sauti tidok nama tua haumani muareng na batu do tutu gadu-gaduna tujolon nyariot ada nunga di hamu akan udibasa siya perkelamu muna. Do masih kamu marah, saya lam di tapet watta mari kamu gadupan, pasu. Emma tu. Sidok boti mahami siam marga melulang. Mau lihat kalau memusite ya sama si jalangan kita. Ay hayu teh majalo. Ala hamu. Hamu no di majalo. Beta ho. Jadi permusin nami. Sama si jalangan kami do nami on. Baik musin nabi tertoran nami. Kaholso kada berjului omara permelum nan waingate. Jadi hope di baga salas ni rohado ala nasikop adat ni anak kotai
di ngolumod dope. Atong naning si pasaton nami diulos masabot asa masamot na uliyon di salut na pinoparmo gadyang barita gabi gadyang dot barita horas atong asa husor suri hami sa ngopadon ni namatua asa ador hadukka matanggoyhon ni lumbu talipasa tanggoyhon ni horpo tupepeng na hosor matua pairing-iring pahoppo sahat marnini dohot marnono baik musik dalam namin ang mga peono. Udutan nami masahali pelaksanana ima simatokon saat waka ulus yang kami itu hatta mauliate madihita saluhna napungun adison azai sidohonok kutuho beru dok tuhelak seharianja dison ulote sedarion nunga ditutup pamuna ada nagok dok sulak-sulak paho putu hula-hula muna markas turus mauliate maditu hatta sayang dia malam itu sehat namu saya itu gajang nama umur nasi gajang umur. Anggiak madiliat Tuhan di hamuna, tabba ni pasu-pasu akan nampinasahak na Tuhamu, asa gabe mertua hamuna sogut tuari nanang roh, marmudu-muduhon nyon pahopunamion. Anggiak ma saya ditabai hasehator di hamu dok tirunia kapasarian, saya daw-daw ma akasahi si gajang umur mahamuna. Asa itu pesongonon pasahaton nami, ulos muna, ulos hela. Buru dohot tohela badang nahulit nami manong natuis nami maradupuk kamu na buru nami na odo pe terbaikan azai uli maruhamuna macalo onan non ulos ni beda muna don anggo ulos ni tot di muna dia bata jahoba do na boy mangulosi saun nari pe apihon nami mau buru do tamuela uli maruhamuna dainangga do tela saun nari hamuna pargosi nami pasahut pe kami ulos tu buru nami do hela nami baik kamu mazo seribu-ribu naik Soboy sirangoni Osma rohan hinang boruni Aku kami sama Tuhan
Madita na marhamarang. Salpuon itorudur mahita. Diuluhon si Jalo si Matokon. Itorudur mahita na marhamarang. Ajay saunari boru do hela. Ngau pasatami ulos pasamo tuhamu. Saunari ulos hela. Saunari pasaton na matuhamuna madar hela. Alayok kela dan nalau boyo pakyo muna tukode manang merjuzi. Mulu adong ulaon di ulah-ulah pakyo mutu sido ada saunari asal pasata. Iyang gamadela na ikonora mo anong tumadadadi. Jadi lanjut matu paupu. Pak Ita, rap nama hita leham. Ima tutu ulau silas niroha ima na pasaton adat marhite sulang-sulang paupu keluarga Harianja marhite sian diboto nami do lain nami di son itu niat ngau pasato do itu bapa do alai jadi tuk sonope kami to do oleh paronami las marohamuna majalo ulus siak kami hula-hula umuna adong do kami opak tutu itu leh aleh holang dua mahami da buiro tuk sonope paronami ba las marohamuna saat do tabinyaka laimuna tinodoku sian Sulawesi doho sian Pakebaru. Jadi di partikio pe nani sipasaton naima songo na tua ador haduk kamenna tugu-tugu di lobu ador hati di menna tugu-tugu di horbo nang sarma tua mahamu itu dok le pangiring paupu satu namar nini satu namar nono saat ni solo saat matu botean leleng mah hamu mangulu say di dongani Tuhan amang para musik nami hatakwa tata di tabaya ka haduliku nang akang giku ni matani Aryo sudido hubering mendukung iso di ulau tau di ulau napasahaton sulak-sulak pahupuha mo tu hula-hula muna boru do tohela tu kami merkasturus mulu huparahod do natoropo colmon luar biasa jadi sianopo do rupani pinikiran ninilai nang hamu pe di hutaon luar biasa to alana mulodang tingkat di baik kamu na salilingom parnuasa huta radang sono jala di tolopi Tuhan dulu to di pasu-pasu Tuhan cuaca mendukung las ari mulut tabering na salilingon ulun sipata dak panagaman ngaro ala yang kulitikios satu pertikianon masayuli jaladengkan jadi puji hamu matuate perjolo jadi kami pe baru kami nakin
Hutaopi masay bagak kuidahami. Ulaut tasadari opi masauli dia linggan dapot dosong nahatan nama tua silala nururuk silala naituba danak tuk soong na marungut-ungut apalalu huddo marlas niroha. Jadi di hamuna itu dohot dilai 24 tahun nasalku mamuka perumah tangga mam gomosdo hami mertamiang hula-hula muna iboto muna aboratok kamu tu tano hamulia muno asiroan itu wanitokku dotole gawe doang maranak merburu ngadong beberek bawa dukuru di salanimu saya itu di bagasa tikion di hari nauli hari narengganon tung masalah situ doro anami sudena hula-hula muna storus terlumo bihan ibu muna boy di baik kamu di garah kamu ada nagok maradompok kami hula-hula muna mereka storus sudena itu dota mulai dangagugo muna dangagugo cuman kuasa Tuhan doi asini rohani Tuhan tadui Tuhan muna boy terlaksana sudah saunari dengan baik siagi itu dota mulai tujuan nyarion terlumobi mai botokku di bagasan sadarion sampai di bagasan sadarion tong dobe di bagasan persaiton itokku tetak dobe itu check up di rumah sakit jadi totong rohan itu martami yang nagomos tutuat teh sianggi mai pas-pasu Tuhan sudena aku buat nabi nangamu itu asa tanggal saya kisah pamatang asam giat boy go berbulu-bulu nyon akka berenamnya martabi yang nagomos kami itu siang giat ma berenami juluan neron gabejol mana seai gabejol mana kebanggaan di tengah-tengah keluarga muna di jolo muna di tengah-tengah ni huria di tengah-tengah masyarakat terlumobi di jolo ni Tuhan tak jadi bagasat tikion neng pasaton nami ma ulos nagajang jelas itu rabu tu laido iboton namion anggia matutu dalam nami martamiangon tutu kata pernah ngebasai anggia ma iboton nami odo lain nami sikajang umur jelas itu ropinopar tujoluan nario di sialan yang pada nami baik ma godang nahopar tu sih Aulia
tuita nama doa tu. Kubangi doa kami doa hormat tuita nama doa sauda. Asa bagak kita mengulau bulota. Doto leh las roha molo huberenggo ibengarni bohi musonari maliate madi Tuhan lam itabai Tuhan matong pasu-pasuna dihamuna sehat tamu leku sehat itoku song-songoni akaberekku molo tumpena nasi kola mu akaberekku ijoloni Tuhan kamu sejuara saya ada mahu menyadi roh nami Bang Idwan nami itu Tuhan dak kebereda beri bawa beri buru-buru sepada Tuhan ma naso tahalomon ilih Tuhan ma nasa pas-pasuna Tuhanmu opena diamu parko sinami ay mulu balilik pakai cakono kataon dengan nami koren masuk naik rumah kami pasato silos noroh nami tui boto nami lain nami beri nami di bagas sana bason ban majo ison adong hubungan Tuhan. Rodohami ima hula-hulam songon nilo nama tua togu urok ni bulu tumoguan na urok ni badan togu na nilo ni hukum tumoguan na nilo ni badan jadi kami dong sabadan ni hula-hulam marga sitorus di son riding kami nungai na dua desa jadi la udurma doh akaparibamu
dohot sudema bere iba bere. Jadi molo uloson arang doh kami ulos. On ulos ni perdagingon don, anggo ulos ni partodion tuhat tado. Hola perhitian dohami mangulos sonon laho majalo pasu-pasu nasa tuhatai hamu hela dohot toboru. Sayang dia ma songon naido inama tua balitang ma kababe na tinabotabuan. Nungagabe hamu maraboru say asima rohani tua ditabay ma pasu-pasu na hamu hela dohot toberera botu wa. Jadi wah arang doh hamu menabay. Jadi songon ma di hamu para musik nami. Asal pasat tabi jo ulos namion beka uma jo godang na hobartusi. tiar asa tiar papanggabian tiar parhorasan ima tutu roro hami
abang do akang. Ima omah kami torok ni kabari bambu. Jadi ima tutu ni nama jalo nama bayar batu sulak mah HP akang nabi di son. Sayang giat matutu. Tupahon ni amat tua nama bata si gonggom aka pangisina. Di leon aka hai pason di dawa aka parsahiton. Di sudi tujulan nyareon. Song ni aka boruta di lehon ma aka habijakon do aka pakarejo do sirokap ni todina. Asabui musehita tu kemudian nyareon mar hebas lebih belga mungkin sianon. Jadi songon hamirot asa ang mahatani nama itu amandokon asa palitang mapabagabe tumundalo sitadoan arimuna do gabe nama maranggi asal mados ruhamuna marsi paululuan sa solu saat ibot 300 ipasatami ulos nagajjango sitor rabbon asa saur mahita panggabian satu parhorasan amang parbusik nami inaroma hamina lamang ulos si pariban nami marang nama halian kado asa bama marulup-ulup tondiki asa yulum putri bata utima
tujulong munon. Puji Tuhan, las roha mula tema di Tuhan nabasai, tiurdo Arion mulai siang nama muka saat tu nama ujungi, jala sudi di masalah permanganon, bagak besudi dang adong nama rungutungu, tak danak do nama mudang mulai tema di Tuhan. Jadi soro dohani baru kita menekan ngamula atu si mak, dangi. Au pesianon nuaing omak. Baru akka paribamu nasiapat dan mol satu alang rasa nganakani. Ala hurang di pangaturan nakaningan ba mas lumah mahita. Jadi saya maruhani Tuhan hela do baru ditabay Tuhan hahi pasor di hamuna. Sebelum magurang akka pahopu tu jolma nabi sukon di bagasa persikolanna nagabi boy membahagiakan membanggakan orang tua. Laina sahudulan ni si matuam si torus nasian huta Jumat tuang. Kuhalasok kami do hatari dan ni songopat dohan ni nama tua silalamur uru silalama itoba. Dak dana dangadong nama rungutungu diulot tadi bagas tikutung sudido digohilas neroha. Marhiteima hami jongjong dison sian dongas sahudulan ni si matua muna marga si torus sian huta Jumat tuang. Di dalam ni pangiduan nami itu amat tanah mertua de bata. Ima digo ni rohamuna nong jinalomuna pasu-pasu ni de bata marhite tangiang ni hula-hula muna bolas dibayar kamu ada nagok manang sulang-sulang pahuppu di bagas hatikyon. Alanima marhitehon otangan ni simatua muna marga sitorus jongjok kami dison molo tung songo dia pianot di haroro nami dinalaho pasahatut diaka parbui ni holong nami dalan ni pangiduan nami tu amat tanah mertua de bata anggia ma di pasu-pasu tuhat tau ni anggia ma dioloi de bata saluhu nanang diaka pangiduan talumu bima pangiduan muna diakari na mangihuton molo takok kamu tuduluk tiurma parnidamuna ia tunahorno pamu dapotama apa baga nalomak ia tuludut tamu dapotama mual natio atong di pasu-pasu tuatamai jala diolo de batama nang diakka pangiduan nami asa songo kata ni nama tua masironon nami adroh haduka mai tanggo mai ihot ni lobu adroh hatiti tanggo ihot ni horbo marhitehon diulomuna di napasahat sulang-sulang pahopur di bagasat tikyon sahak mamutu na mangiring-iring pahopu sahak matu namar nini sahak matu namar nono di lalaroha si monang-monang ma molo tungarong dope hatay-hatay taba pinasahat tudongan atau ngamang namalo nami neng pasahat tu diaka holong nami dalan ni pangiduan nami tu lain nami doho iboto nami songoninang bere nami borhati kami amang marhite uning-uning kami bay nama Sigure, sigure,
Dongi dua mapasahaton na ulosan non. Sada may tuho, sada manang tuaka tupaho punami. Ale perjolo man pasahaton nami tuho baru tuaka pahopu ate asmaroham macalo. Jadi di sono yang ngarosudi hula-hula. Siap manurung, mamora, tabba ate nang rodi no si hula-hula si siaturi si dok kata nabi. Siap kami toga manurung ma hudok majoro. Salutna tugas mamora dohok tabba sahata mahami sada dun nang pangiduan ni hami hula-hula asa padok ni hata ni situ tua mangakak rak tu gijang manibung ram tuturu di hata ni tu hata madok saroha sapikiran mangalugahon maparmudu mangajari yanakon naong pinalumehon di debata alani adorastu adoris ate horas-horas mahamu mangula akasi ulaon jala totong torgis diaka perdalanan ni ngoluon asa sahak maho haduan nunga sahak pairing-iring anak dohot boru sahak mahuan nomu senangi marpahopu sian anak marpahopu sia puru sahak tu namar nini marnodang pola udok upas anak ite iman yang dohonon siak kami tung songonope ulus nanang pasahaton siak kami hula-hulam marga manurung semamora dabah doho aka boru balas maroham doho songonope non uluson tua kamu bau punami saya ada dua panggiduan nami burju-burju ngunang murhing-murhing ate ngunang murhing-murhing mersiajar asam col mana burju jala jolma napistar ate tangnya kok kamu, omakmu, bapam, gajang umurna, kamu beboi musenangi, tuna persarsit tamu, gabe, jol mana marpangkat, jala jol mana burju, doho jol mana pistar, atau pinatikom mahuzur di topi ni tabiat. Manang na tu dia pesude pinoparmon doho tamu mangalaka, saya tu sima dapotan para saulia. Mr. Batu do parlinggoman ni siworok. Debatano si tua horas mahamu saluhuna di paroro matutu alani sahat maga sahat nok pasahat kami uluson sesahat mahamuna tu panggabian dohot tu par horasan oma hata pasatai majo apala tu tulang di halakot si raja turi ate roma hamuna tulang muna marga siat turi tulang mangihut siat turi imat tong di marsiala di maras di roha pengita di bagasan ulot da sadario akka itu kalekku nang kabere nami di bagasan pertikaron otik dodohonok kutuhamuna molo hata kapasu hata nauli adong mandong tikina jadi songonima itu di son rodo hamin wai akka tulang manghiuk muna margasia parti margasia turi di nalau pasahat mandok kami songon ulus nagajang urop stor rampu molo tung songo dia penonganon itu le las marohamuna tarlumubi manang todimuna jadi dabok mbak itu songon domaturon nami tuhamuna asabitang bendaru miris tuo benda sumorop molotumpe ngatorop songonon ba anak batong riris pur batung torop asa balitang may pagabi tumudal homba sitodoan aribu ma atong gabi molotak kasamu marsi paulola jadi songon ima tulang manurung masih kempar dah nah. Isi beristirahat kang indok lekon sonang do hurasa. Isi roh tu son ide do lang leki niku apa yang do lekon deke. Adong kata di lekon ide itu niku kurang sehat. Asibat to orang itu Tuhan martanging nagomos kita lem tu sehat na itu kita. Asa boy to kelaringan tu ulan jelas ni roha boy ripah na sida. Jadi hobele inilah hubul episode tu tano perserahani tok mai dong itu kan pedalanan ibadah sudah karga pamarada ledah di songoni do diho itu ni nang ibatan daw ko tu hami hula-hula ini do matong hula-hula ni hula-hula tua di silas ni roha ima di dalam bortik ni nang pasa sulang-sulang pahop pumaho tu hula-hula mereka situ do matok kai maule di sialani itu tanya yang nami hula-hula ni hula-hula si kejangur maho lam tu sehat na maho tu akar na bangihut satahi sa uluk kamu ngalaho bapu bulu-buluhon nyo sudi akabiringkon
Asa song kata ini betul nama dokon. Pakak hotang tubuh di dok ni berdatulan. Tu dia tok sugut mangalakka. Nalahu mangalulia pebaga naloma italo parsirahani. Nio nak kaberekon. Saya lu jumuk ma atong delan ni pangomoan. Huwag Parjolan no bola bale. Los padungan no musenang itu si Raja Doli ate. Ima Laguna. Bae maparmusik nani. kasama kabadon terdaloi Rudi angkatok ke kalabasawi don naro
ngarobe tutuburi ngarobe. Beret kamu hula-hulai. Itu. Baru napirido. Dang sedat nanidok ni humi angkwalani si batu paun la susadia atau molope hola cari-cari 10 pasal pulsa si batutung dalam nami lah humano bakaun uhum bi tu Tuhan rajani hulau dan nami las marohamuna sokoni barang dohon nami atau dia muna permusi nami dan rohami lahu pasangan pasapani nami tu hulau nami baik ma musik na hoppartusi asa rohami madapaton rajau baik nama. Jadi songoni makaraja nami tulang nangakana tulang nami pe. Surat tadi kita raja di hula-hula, doa di kita akan merdongat tubuh. Songoni manang ulus nah upasa hatami. Tuhamuna saluhuna. Sian hami akan merdongat tubuh doa akan marhula-hula di son. Rodia ka paribamu nang rodia ka buru bere ibe bere. Saya dutang yang nami tuhatai. Berhiti-hiti sian hatan itu hata. Allah yang wahu doa dongaku sajabu. Ikut takasdo jahuba uluan nami. Ima hatana biar pudi jala jalon nami ma hasahatan doho si tio pinahumena mul tio pinah itu panu hatan bedamang masih tio nih los paduma tu hasahatan Ramadoma ita horas tolu ali horas
Horas. Di hararo nami nama buan ulos nama Rabu. Di pasu-pasu tuhat tame gajang barita gabi. Gajang barita horas las rohanami. Di lala rohanami daktar hula si here aja heran namion angko ula-unon hola ni mana. Atong maritima tanyang nami matua mata namar tua debata. Tabba hai pason. Tabba doh bisu muna tua katikina yang roso. Ini mah suara nami tuha muna. Atau permusin nami. Bain musik lahop pasatol las ni rohanamiok kami. Tu raja di pamoron nami. Bain nau bartu. Keluarga besar amang boru nami harianja mau latih aja nami di setikyon dohonon nami jala di bereng hamido torok maribur do akka pahoppu nami tubuan anak tubuan boru si dohonon nami tu bereniba di bagasa tikyon doh boru niba dos rohamuna nalaho parmudu-muduhon pahoppu namion asa anggiat sahatu pinarsita nirohana sidohonon nami tuhamu berenami do boru nami seanggiat ma tuhatta nama masu-masu hamu di ulau muna di badian nang di huta huhut saya digonggong tuhatta ma todina di hamuna stung halo tung pe jume tahata kiri hamu bere boru tuhat tama saluhutna nama masu-masu di pasahat makpu Huta Barat gabi bajalah horas dihaduli nami Raja Warga Senturi mula tema di Tuhan mula tema nang dihita saluhutna di hari nauli di bulan naring ganon ima tutu tipak kita di peguni alaman di kerajaan yang berutta namar selahum matutu di namar las niroha hita nung sikop diakka adat paradatoni ima tutu napatupahon sulang pahoppu tu hula-hula muna raja marga sitorus alanai rodohami tutu diakka gokko jojo muna raja Huta Barat ima tutu dinalaho songon dinapakalasok kita di bagasa partikanon alani dileni bado ibu toniba seangge matutu tangi amat tarebata marhita di lutas sadarion lam di pasu-pasu ma akan yang di lutang amuna sinurnya ka papahanan horas nang diakka hajal maut tujulan narion alani tutu disoro rohawi hula-hula umum Huta Barat nalahu pasahaton siluan di tangan nami nasasadia tung songonopen nongan naboy manggabe hamuna mangulosi badan mangulosi tol di debata alani tutu lasmarohani badan lasmarohani tol di alai dohoto nadona pasahat tu hamuna ima pemparaku ni marga Huta Barat mudar hulu hamuna auroho hodoau tulau nararing marihuton Molodok piakka ulau nyakka raja di hula-hula muna Huta Barat terlubumi masyabat tabisoran silaban asal beringgas samunan yan lanaho rak udur hita ala torok dohami Huta Barat disom jadi la patorok pamuma raja yang berudah dan nama budaya walai tona dona pasahat jadi asa digajala uli sude ya ulau tetikyon dibuat tulang murosongon ulus nagajang sitorok Rabu asa gajang mabarita gabe gajang mabarita horas tupahon ni dabata songon ni nabatu kon nami asa tubuh men natobu marhapas dung matua tubuh matang di hamura dalan ningolu sehuhut mahamu di domani Tuhan Jehovah
Mata tu, asa aik namar julak main nai julak nai binatu tabu binuam mai martong ni jabu hatana uli hatana pasu nang pinasa ni akka dong asahuta song ni akka hula mona apu hamoe martong ni jabu hatai hatataban pisanatag tuha duli nami hula namar hamarang ginababan tui mana kaeng Dison nungayeng siya lagu kuduh jujumu ima siyan hula-hulamu si tanggang jadi tung holan hamina dua pe jongjong dison naung dison ma akalai muda amang maulate raja nami jadi akakeda do nama bain jala budang ulau jadi hubung kami do dison non bere songon ulus las marohani badan las marohani tot dimuna saluhutna akabereku ongga luar biasa di ulau mon Begak sudi, dangarong namorong-orong. Jadi sangat matuho pasu-pasu ida bereda, tujulon ni orang da beruda, digongkum tod di mahamuna saluhuna, Tuhan mamana masu hamuna. Songoni majo hatas ya kami si tanggang, sian do hatas yang nadia saluhuna. Ima hula-hula parna sian hami. Maulate, sama tu hula-hula manik. Nunga rohame di son cian hula-hula muna silitonga. Songon huti-huti ni natulang muna nak kening ima boras bir. Asa bir matu pokki bal-bal persalongan. Bir matu di muna luju-luju manang persamotan. Matu. Jadi jok songon ima tu nomatik kina. Ubok kami do ulus negajang. Seterok rabu. Idok maon. Gajang men na barita gabe, gajang barita horas. Tupahon ni asin ni rohan debata itong atong muna. Jadi tu susah dia pe non ulus nahu pasah tamion. Selas marohani rohamuna bere doh kamu burung. Soon hatain na batu mado honokku balitang main na bagabe. Tumundal hon stado-tadoan. Ari muna ma gabe ala nung dos roham masih paululuan. Mati tu. Nung gabe tu sahak masul di tiga ras. Nung sahak behamu sadarion. Sahaton sulak-sulak pahoppu tu hula-hula muna. Saya sahab matu tuhamu tu penggawean dan tu parhorasan. Oleh tema. Umu dua heli tuhami neben. Alai dua heli pejojomu seheli rodo hami isida. Malate na raja nami malate. Takas di woto hamu do ulon tanat tuari. Dah. Alai di bani ini ni roha roro das ni roha. Malas ni roha tajo. Dang itu. Dah itu dah. Di Hamuna keluarga besar marga Hariaja rodo hami itu manggohi goko jujur las maruhan ibadamu molotung songonope torok sopiga hami las maruhan ibadamu las maruhan itu dim dan anda molo ubaga jangan nok katau bagajaku fusipuli mahataku dah asahatan ini dua ma dohonokku itu asa juma ni 10 pitu matong 7 mani 10 elu. Sudip hata pasu hata nauli. Naung di jalahamu di bagasan bason. Apu hamu yang nong. Mark tongani jago. Matutu. Hatu si. Gabe tulang gabe. Asa diulusi hami jo bere nami. Baik kamu na jo dari ribu rizo baik kamu na setulang.
kami baju dia orang naik naso anak lo tebar main. Jadi saya lagi sikap ni urus na pinasahan muna to anak lo tebar main. Lala pada kamu ba bari sa muna. Arang lo hakanya na dua ba nak sudah purong na peso sakop pa dia. Nang sudah baru namin sa banyo namin. Atit may babaynan namin naso sa ini. Musik namin, para musik, bayo, kodang tempat musik.
ador hatiti menna togu-togu di lebu ador haduk kama togu-togu di lebu pepeng sarma tua ma hamuna akan amartine dohon akaleku huhut patogu-togu pahoppo jala diberek kami doha dari muna di hamuna liga-liga dituturi ade bain hamuna di bagasan Botario dohonon nami ma songon hatani tuhatta di mana ni atar surat di Psalmen 177 di ayat 1 idama dengganai jala ulinai diberek kami hamuna kana marhamarangi sahudulan di bagasan uli disialani di hamu akalai nama tua dibalgani rohamuna inungan di jalohami sanggia ma tu ari nanilian itu hatta martabba ma di hamuna saluhuna aka di dosni rohamuna asa tu hatta tong mamasu-masu akka berekku na poso doho akka lekku na madua pepeng masar madua mawate lekku na madua na ima jasi doho nak terlumo bima di hamu akka berekku di balgani rohamu akka sudah berekku ade berek kami be jala dipasangap hamu hami tulang muna dihutur dakka-dakka mangihut ebeng-ebeng di berek kami do habalgon ni rohamuna tulangmu tu hamu akka ibaik kamu isobahamu hami huhut mardongak kebe disialani dihamu bere dang terbalos sami di balgane rohamunai maradopon akka tulang muna sayang giat ma akka naniula di tangamuna manang di dia pehamu parkarejuan saya tiong-tong ma tuhatta mamasu-masu akka naniula muna di badian nang di huta sinur akka pahanan saluhutna dihamu akka berekku songon nani dok nina matua madohonon nami di hamuna saluhun nalaiku doho bereku pinatikon hujur mainna tutopini tapian tu dia kalaiku nama tua doho akka bereku saya tetap ma dapotan parsaulian songon batu hatanani siak kami akka tulang muna si monang-monang ma molarong hatasan monani hari edo boleh tulang sisa hata maita jadi langsung mana hasatan di hamu hamang baru angkanu dia turamu molo hami ada suruhan nami amang baru di hamu do langsung matu hasatan na amang pergol pergosi ditahu itio di bait patu hatan bam masih tio badomu matu hasahatan na Mauruti mamuje tula-ula di dalam titi merakun nama teh. Ini nama. Mula ko bereng, mula nama mukta kita. Nasugot satu dalam ujung ini. Silalam siru buruk. Dan nama gudang, tangan aku nama ramutu betul begi di bagian sedarion. Alani, tama matok kita matok mulai itu waktu perdengar bahasa Ima di siala pengaramutian na. Dia muna, dia udah munaun. Bereno buruk. Ang giyak mat biron narion. So anak kapau buku. Buruk. Ang giyak mat di jal pahatta. Yang giyak mat di nadapat karejo be. Nadapat karejo. Ang giyak mat di lihat pahatta karejo dari gantu pau buku buruk. Bolot mu pau buku bawa. Na sekolah lo be. Ang giyak mat. Lab bisuk na mama. Lab tu tabala ma. Kapasarian ni natutuam asa boy ditujuk ko songon anak horo anak na bahaman aku sesada horo tangkaran ni nda agiap mari talo tuhatta pas nani be tu tuhatta agiap ma nagabi anak na hasia ho mau nuron buti mas do nami tu gabi tu lah gabi pungdol ada nopetak bemu ngane Lungan? Di bulan di periode dulu pun di bawah, boy tetong dengan itu tu lima pas meneng tu anak komuna, bagi apa tu tujuan dari oleh dok tu dengan sorma tu amamu, bayu tu tu kahopu, bagi apa lam tidak betul hatta pas na tu hamuna, salam tu pas na hamuna bereku, na mereng akap hamuna tujuan dari oleh
Ima tu isa po tu hatam kata yang me kerja ni ulah-ulah. Tu borukku dohot helakku nung ngatung balgabe ulau sadarion dang alani gugumunau. Ima tu lang. Oh lan alani bahasa-bahasa ni Tuhan do di bagasan tang yang muna. Pos rohana songo di bagasan tang yang sian hami anggiak matutu martinang itu hatta. Saya ditabai madihamu akka gajang nyumur hahi pason. Suasoni tabani akka rezeki sian parulau na taulau sikan pari. Tuhamu pahopunami. Gabi po. Pos rohanami. Ala namarlas ni roha dia kita. Jalan agabe sada sulu-sulu di kebaktian na taulau sadario. Marpos ni roha. Unang adong umutu. Molosa urdot sadalan tudolo tutoruan. Tuhan pe mangaleo akan na pinangilumuna. Ido pangido muna las ido tang yang nami tua makaribata na martuai. Jadi sayang giam di julan nario. Molo songonope akka na tinubom muna. Molo siap pungonon hai mandok boru. Sayang giam akka pinoparmon gabi si buat mau dihamu. Dapota pasu-pasu siya Tuhani sogor. Molo na di parsikolado pe sa dita baitu hatta mahabisuhon. Ima tu Molo dum mangalului ulaw na sogot hopar tu pengalaman na sa di batu ditu hatta ma. Nang hamu pe sa luhun na natutuana. Say do ngamu sa urmatua ma akka pinoparmon sogot di ari masogot di pasu-pasu tu hatta ma sa luhun na. Nang naniulan ni tangam muna. Ima tu tulok sa hatam yang nitulang. Pangiluan nami Tuhan mata debata, sanggiak mamartinang debata, jala di sahab mai, ape mai tua baramuna, sahab mai itu si maju muna, abing mai dia bingam muna, di pasu-pasu Tuhan ta, di hari nama ingot. Ima tu katulah. Jadi sonima. Tema tapasatu Tuhan ta pertingkam bahasa di sana dilihat di tahi pason, bohita dingkat sudi ulang merdara di bagasan sadarion. Do tu halak lain do tu ibadoni ban saya di pasu-pasu Tuhan malah itu di terbaik Tuhan nak rezeki dialah itu do dia kabiran nami salutna nang pe kolana naro itu nang zomma gabi apa sautik na terbaik ala riting do son pahopuku gua kami do tong ulus pahopu Gabi. Ya, gabi. Jadi gabi apa nama si dohonok tu warukku, tu berekku. Sudah dengan dibasani di mata do baik dengan berdalam. Udah onon yang alani gugup, yang alani malong. Alani lampas holhok matu Tuhan ni. Nung ngasih hutot Tuhan ko. Bolo bigi-bigi, badok doho mat Tuhan. Badok doho ula-ula. Ale hanguluhom maboru. Dipitan ni ulau musadarion hanguluhom masudena ni guruhom mi. Asa tari day di perdalanan ni ngulung jala ulahom na ni ulahom mi namar Tuhani. Sahat matam yang minum. Ajar-ajari mak kapahopkon asa anggia jolman atureo tujulan narion maloho medidik dos rohabuna na dua asa gabe jol masih bajolonon ditonga-tongan itu hatta songoni manang dijulut tak. Ima tu. Ima hatak butuh boruda saya tu pepeng nama hamu saruma dua lau pahiu nyo nakka lau markela nama ho dangi jadi marsi ajar ma asalam tu tuana lau mangulahon akan arun kotido pe yakka paradatan songoni manang akka hamun si keluarga saya di tabai Tuhan maha sadaun ni roha tu namar na tua tu namar hula-hula boru tu akan namar tinodohon nyan huwereng dos doro hamuna lain pitan ni ulah mo boru saya adong ma akka hasadaun mu se tujulan narion saya do ma akka hamuru ko do akka sibolis da boruda sahatam yang minum. Saya di pasah ma saya diajari ko dini di batama ho lau mangulah nak kanari ko tidak nangda jadi kulus na huwa kamyon unang nilai nyobereng molo nengu bagak sanon roh tujuh ibu mangido da boruda om majolo ulus na patu pahami di bagas satikyon
Say gajang mabarita gabi, gajang barita horas. Ima tutu. Pinitan udah umon. Ima sahan hataku ditabay simbatu aku. Jala adong do dison buat kami tong ulus ni bapak perbabuat. Oh. Lo manong ya pehon inong muda. Ngabina. No para sira jolan na adong di tualang khusus dulu dua. Ima kesatuan tanah bosi sosirak kita itu. Saya do hita terus mulai na dulu euro tuton tapi sonari tetap penopar sira jolan do na marulau. Jadi sonari Roma hami akababar do akaidam di son. Tahu pasatong lulus gabi to. Ulus na gajang mabrita gabi di jolan na dito dah. Sahat katam yang meyak katulah. Na hafal buanon nami. Saya hafal lasma badan muna do kodi muna. Songoni ma ulus na sitorok rabu. Saya toro ma di jolan na dion panoparmu jala gabi mahamu. Sahat katam yang meyak katulah. Ima hata nami salut na penomar sir mengului di tona do di poda dito. Ima hata nami sira jolan saluna. Ngasada vero hamu ma pina para sira jolan na onom. Sabar ho. Gabi jalaho. Torok do hami upungmu di Juma di mereka pertiangan alai sungai benar situasi pelanarun na boiro di uli maruham denang arung rak kekiriman yang ka sinutuam akang miso mulai ati ma ini macam hata Dua sesi kami yang nami gak bisa berusaha dah ho. Sahat tam yang meni tinggi lima katon di pina parmon. Maka pau buku baru-baru. Kiranya Tuhan memberkati kalian semua ya. Jadi songon siluanami pinar hulang bari bambu adong do di bawah kami ulos na gajang do ulos na mura do ulos na tipis benda sengaja di bawah kami ini asa tipis akan humurang Tuhan tujulan nado ulos na gajangi asa gajang dihamuak ka bari jaga Mata sutu. apa ni apal matutu pasu-pasu di Tuhan ini apa muna tujulan nado. Jadi dihamu akka amang boruku marga sitija. Haraja. Kuberi kami retani rohamuna dusni roham. Una marabat tutto. Talea, na di sini tidak di julu. Na buri tidak may oleh toma. Ido. Molo boru kita iburi dah, udah maju dulu. Bawa keras, marhaba sini dari suruh.
Hidup sama Isra, tapi ini kamu tari. Sambil atur barisan nyala potario mereka ke mereka Amang raja naliak nalolo O makarong kondisi raja olo Takas PG hamu marhite eseo O nakasogit satu maratoano Nasida masih sada ama Nagabe onong may kamangkarana Lima parat di si raja olo Kamangkarana di pulau Samosir Sinai baho may nasiya Raja si hotang may si Paidua Napatuluhong may nagkabakara Dabay oman may nasinapela Raja si hite may napailima Raja madulang may siap udara Tubuh masih na onomo Imana siyang marga sinapela Sada raja na saktian Imaot puta sisi nga magaraja Ima raja na saktian Dalay do raja na tarbarita Nagame siyok pumasok sa Indonesia matutu Amak raja naliak nalolo O makarong kondisi raja oloan Takas PG hamu marhite eseo O nakasogit satu maratoano Nasida masih sada ama Nagabe onong may pamaparana Lima parat di si raja oloan Di pulau Samosir Sinai baho may nasiyahan Raja si hotang may si Paidua Napatuluhong may nagkabakara Napayoman may nasinapera Raja si hite may napailima Raja madulang may siap udara Tubuh masih na onomo Imana siyang marga sinapela Sada raja na saktiya Imaot putra sisi nga mga raja Ima raja na saktiya Dalay do raja na tarbarita Nagame siyok pumasok sa Indonesia
do nanay marsop memahami do raja ni lolo nami indu mobi matulang nami do akka na tulang nami soni do tulang bau nami ima raja pandiangan rak do akka pariban nami marhiti honi amang pramuci nami asa kia tu pek kamu nya dalam perhiti namang ido pas siya na mata dewata asa herbang matok tangan dewata tu hari namang iuton marhiti tangan ni raja ni lolo nami baima gondang sopai asa marsop bahan
nama lo nami. Gabi abang gabi. Bain na hicanai, asa hicani malugu, asa hicaro perdaboran doa kepersaudian. Iyo, aku. Jelas Sony ini tidak nama sahuta. Alangkah ini kisikop manaon, lumawi natutuan nami, natutu panuturi, tapajoran matuson. Las Sony menor raja di hula-hula, raja Sitorus, asa tauruti maulota. Ngalam bagas semorgino. Ido. Dita hula-hula ni anak kotau di somai ita musik. Tu lagi hudul. Tapak ketiki ngahera-hera jamaah. Ay udah saya tulang. Nakani ni moro do pinakanya. Baru. Enggak sikop judi. Nunga. Moro taringo akatohona naki ngasikop. Dangi jelo lanju na sonon. Jalan nung sadusa sipul. Somai ita musik tu lagi hudul. Sono di hulunan nami marga Sitorus, sebuah itu apa jopang makatai, berapa udul masih ada kerajaan nami, ibarat nami.